Jotono lamsogo जों tamung tong hingke naidi ke hawo thulaijak jotono hingke baba ke thujak angkhe thuno musung phano se ma thuya thuno musung mani mukti railai tongo odek odek hingke iko angke sip sipi ma tongo baba no bo tungjago hinui umaijago hinui current sikwri hingke ba angke sip sipi ma tongjaka hingke jotono amo songke thujak wati wana nai tongo tabuk hingke current bo kwrui tini khe tamjani wngno wati wakhang khe tei current paigrak aswke phungni simi current thangmani aswke tungsuka hingke tabuk khe iko dibor wngwi nobar sibi tongkha wati wana bagwi naidi nobar sibmani tini khe wati wasinai jutkhe no aswke nobar phaikha nali aswke nobar lakkhe sibkha naidi tintan se kobon baikha kirima singsa khe nobar sibkha tini khe markhe no watui bwsukjani wano naidi narikra buphang se aswke narjagui tongbaikha naidi chini nokni narikra buphang pura narikra buphang se baiti baiti thangbaikha naidi iko nobar sibmani naidi tabukhe tei bisi nokha somoi phaikha naidi iko munak ungui se phaikha wati khe waiyaku naidi tei bisi nobar sibmani pura hadiri si dobon dobon khe phaisio kirima singsa khe naidi mandir rok kobon baimani tin bai naidi tabukhe wati wakha hingke iko oro ni chini nukhung rok bor nok tabukhe hingke nukhung rok jotono koboni thangbaikha hingke tabukhe wati wakha iko nobar aswk phaliya wati wakha hingke nobar aswk phaliya tei tabukhe hingke wati swkang nini janla surikha tabukhe wati wakhai current kheto phaiya khopungni simi hapono tabuk wati wawi kisa thanda thangkha aswke tungui tongmani chini naisika tongmani tongmo sinariya pura bothai rok khaibai kha saka tongmani bwswrai bwsano hingke tei tui mangsi tukrui ma tongjasio tini khe watui aswk swbangya wati kisa kisa se phaio aswke wati kwbang khe thangna musung tongmani nokha somoi nobar wngwi mangsi khe wati kisa se phaio naidi hingke wati wawi baba ni ri rok rani wngwi bono ri tam kanui tonkha naidi korignai hai bini bai naidi hingke tini ni bagui video asukjala nung sinai tei next video tei samalaiano hingke baba khe tabuk ri kanjak rignai kanjak hingke bo himna nai tongwi ko.